Ta insolito ku un hende ta doño di un propiedat, e ta hür ku un hende, anto un tersera persona ta subi riba e propiedat anto komete daño. Hende ku ta respetá lei, regla i prosedura ta aktua manera nos a hasi. Nos a kumpli ku esei tambe, nos a duna un keho ofishal kontra señor Asjes, minister Asjes, Prome Minister Asjes ku a subi tereno ku no ta pertenesé na dje pasobra e doñonan di e Subi Santa ses, Stichting Exploitatie Sportterreinen, anto Sedeco ta esun ku ta beheer i eksploteer e fasilidat aki. Asjes no tin niun derecho di riba nan sin permit di Sedreco òf di ses. Anto es mas el a kometé destrukshon anto ora nos a duna konforme lei, regla i prosedura nos a duna duna keho kontra dje esei. Ademas di esei nos ta preparando, nos ta kla pa e kaso di djaluna ku nos tin bai presentá komo esnan ku nan a lastra bai pone dilanti wes djaluna pa wes bai evaluá si e ta pone beslag riba propiedat di e hendenan ku semper a pone nan skouder boluntariamente bou di fundashonnan, entre otro esun di Sedreko pa yuda deporte. Anto nos ta bai ku un kurason trankil, abrí, pasobra Sedreko semper a funshoná na su konforme lei, prosedura i regla, i nos no hasi nada for e regla. Esun di nos bai djaluna awor tampoko pasobra nos debenan ku nos a fomentá serka a kolekta nos a paga tur. Ku tin un debe awor ku ta esun ku tin ku bin ainda di febrüari, anto tin un debe grandi atras ku nos a bin haña komo dirigentenan di Sedreko di barios años patras. Asta esei nos a paga kabalmente konforme e areglo ku ta tin, ku nos ta bezig ta paga 2500 riba e debe bieu ei tur luna for di aña 2012 te ku awe fielmente. Ke mei nos no ta mira ningun espasio ni motibu pa un wes husga pa pone beslag riba e dirigentenan ei su kuenta personal, pasobra simplemente nos no ta mira pakiko nan ta hasi. Nos ta komprendé si ki tin su tras, hendenan ku mente maligno ta purba pa pone preshon pa haña nos dilanti wes pa nos pèrdè kara den públiko, pero mas tantu kos ta hasi kontra Sedreko, mas nos ta haña aku kita serka Sedreko. Ken ta nan? E hendenan ku ta dirigí Aqualectra na nòmber di gobièrnu i gobièrnu. Kiko ainda si na moda di bisa gobièrnu tin di bisa? Bo sa, normalmente na tur stichting, tur fundashon ku ta yudansa di gobièrnu, nan tin e obligashon pa lei pa duna kuenta i rason di e sèn ku nan haña di gobièrnu pa mustra kon nan a us'é. Bo ta entregá bo kuenta anual. Den nos kaso nos tin ke entrega esun definitivo ku ta 2012, 2013 nos tene den konsepto. Nos tin ke paga ainda accounting nos sa ku kual sèn pa e bai hasi esun definitivo 2013 ku tambe ta rekerí esei pa despues bo entrega finalmente esun di 2014 tambe pa gobièrnu mira kon bo a usa e sènnan ku bo haña. Antes e ta un kos normal ku tur stichting ku ta hasi sèn di gobièrnu tur fundashon tin ku kumpli kuné i nos tambe ta kumpli kuné, semper nos ta kumpli kuné. Ademas di esei mi ta kere e poko kosnan ku gobièrnu ke hasi ku Sedreko a keda eliminá na momento ku el a bisa e no ta hende supsidio mas, e no ke pa Sedreko drai. El a bisa diferente biaha na radio ku e no ke eliminá Sedreko pero e ta hasi tur su esfuerso pa Sedreko no drai. Awor nos tin e protestat ainda pa nos sigui drai pasobra nos ke kumpli ku nos meta ku nos tin den statuto. Nos ku poko yudansa di otro instanshanan por sigui brinda komunidat hopi ainda pa deporte. Anto esei nos ta e purba pa nos hasi ku e poko medionan ku nos tin.